أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، уггар хьалха сайга а, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Джалла шаънуху бохун дера, массо а Делах тешаш хилла болчу нахе кхайкхам а бина, шу Делах кхерийла, Цуьнах кхера хьакъ ма-дду, шу далане ла ма лойла, шу бусулба долуш бен. Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна, олуш хилла: Делах хьакъ ма-дду кхоьруш хилла волу стаг, Далла муьтӀахь хир ву иза боху, цкъа а Ӏеса ца волуш. Дала шен дина хилла долу ниӀматашна, шен дина хилла долу диканашна шукур деш хир ву иза, хӀама беш хир ву иза, и Делера дуй хууш хир ву иза, цкъа а инкарло ца еш. Дела хьехош хир ву иза, цкъа а и виц ца веш боху. Дала царех дойла вай. Цхьана дийнахьа, цхьана буьйсанна Ибн МасӀуда, иза и Ибн МасӀуда, ламаз деш вара боху. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн шина сахьабица, Абу Бакарца, Ӏусманца цхьаьний юххе чекхволучу хенахьа, пенаш хӀума дууш долун дера, гӀаланаш хӀинца санна яккхий йоцуша, дехьахьа деш хилла долу ламаз хезаш хилла-кх сехьа болчарна, гӀеххьа аз сов даьккхичахь. И цо деш хилла ламаз тӀехь доьшуш хилла долчу Къуръане ладуьйгӀира боху цара кхаммий. И Къуръан деш ваьллачул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: муьлхха стагана шен Къуръан деша лаахь, и ма-доссара и деша лаахьа, Ибн МасӀудца ма-дешшара доьшийла цо аьлла. Юха доӀа дан волавелира боху Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «Сал туӀта, сал туӀта», аьлла. Дехалахьа, лур ду хьуна, дехалахь, лур ду хьуна аьлла. Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунах, дехчарех дара боху, я АллахӀ аьлла, доӀа дина цо Делера, ас хьоьга доьху ийманан ла яртадд, духар доцуш хилла долу ийман. Цхьана дийнахь ийман долуш, вукхунехь доцуш, Ӏуьйранна муъмин волуш, буьйсанна фажир волуш воцуш, даим хир долу, духар доцуш хилла долу ийман. Ва наӀиман ла янфад, хедар доцуш хилла долу ниӀмат. Ва мурафакъата набиййика фи джинанил хулд, иштта хьан элчанца даим хила йолу ялсаманешкахьа цхьаьна тохар доьху ша элира боху. Ӏумарс боху, шен даг чу тесар боху, Ӏуьйранна ваха а вахана, ша Ибн МасӀудига, иза элчано цуьнан доӀана жоп делла, амин олуш хиларца кхаъ боккхур бу ша аьлла, ша Ӏуьйре дӀаваханчу хенахьа, бухахь шена карийра боху Абу Бакара, хӀокхул хьалха хӀинцале а кхаъ баьккхина хиъ Ӏаш. Ша элира боху: «Иннака ласаббакъуна бил хайри даиман, я Аба Бакр», аьлла. Дикачу белхехьа даимна тхол хьалха хуьлуш ву хьо, Абу Бакр, элира ша боху. И Ибн МасӀуда аца лакхе дарже кхачийтина, элчано шайн доӀанна амин олуш. Даккхий дарже кхачийтинарг Ибн МасӀуда тешаме хилар ду. ДӀо дине валаре хьалха, ийман доцучу стагана цхьа а эхь доцуш хан ю-кх иза тӀаккха цуьнан. 15-ра валаре хьалха, жима волчу хенахь, хӀуъу леладо-кх наха. УьстагӀ хи дажош хилла Ибн МасӀуда, иза элча шайн сахьабашца юххе чекхволчу хенахь, цо тӀе а кхайкхина, иза Ибн МасӀуде, динехь вац иза, жима ву иза, шура юй хьоьгахь, элира боху. Шура луш болу уьстагӀ хи дуй цу юкъахь аьлла. Ду, элира боху Ибн МасӀуда, валакинни муътаман, амма ша тешамаллина хӀоттана ву, шех тешна дитина ду уьш, шура хир яц бохург ду-кх цуьнан. Юха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шура яла безаш боцуш болу уьстагӀ балабехьа аьлла, цуьнан шина тӀе киг хьаькхна доӀа а дина, шура бала болабелира боху иза. Юха массара а и шура мала а мелла, юха Ибн МасӀуда элира боху иза элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ай сан деваша, ахьа аьлла хилла долу дешнаш суна а Ӏамадехьа», аьлла. Динехь вац иза, амма инзаре болх буй хиъна цуьнан, термер дешнаш доций хиъна цуьнан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنك غلام معلم», элира боху цуьнга, хьо Ӏемар волуш хилла волу жима къонах ву хьуна аьлла. Дукха хан ялий, шай болуш хилла болу салпал хьа а эцна, и элчанна тӀаьхьа а хӀоьттина, и элчанна Къуръан душчу хенахь цо хьадоьшуш хилла долу Къуръан дагахь Ӏамош, и Къуръан шен даг чу дуьллуш хилла Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна. Цо ша олуш хилла, элчане багахула хьахезна, цуьнан маттехула хьахезна, деза сурат герга сура шен ша хьаэцнера боху цуьнан. Къуръан чу хьай 110 ду иза, 70-на, 80-на юкъахь олу Ӏарбоша бидӀа сабӀин аьлла, бидӀа ва сабӀин олу. Я деза сура герга я элчан маттехула хезча дагахь Ӏамийра ша. Элчане багара хьахезна, кхин цхьа а юкъахь а воцуш, диснарг сахьабашкахула Ӏамийна хилла цо. Кхиболу сахьабашна хаа а хаьара, ша أعلمهم بالقرآن вуй, шена и Къуръан хуучарехь, уггар дика хуучарехь ша вуй, وما أنا بخيرهم, амма царел гӀолехь верг вац ша олуш хилла цо. Къуръан царехь уггар гӀоле хууш верг ву ша, амма царел гӀолехь верг вац ша олуш хилла цо. Эхь хеташ, иза балхах. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дешна хиллачарех хилла ву и. Цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, Ибн МасӀуде элира боху: «اقرأ علي», аьлла, суна Къуръан дешахь аьлла. Къуръан деша шена хазийтахь аьлла. Ибн МасӀуда аьлла цуьнга: «أقرأ عليك وعليك أنزل يا رسول الله», аьлла. Ша муха доьшу хьуна Къуръан? Хьуна доьссина хилла долу Къуръан. Ша дешахьа, кхечара доьшуш ладугӀуш хазахеташ ву ша, аьлла элчано цуьнга. Ша сурат Ниса долийра боху, дуьххьалера аятера дуьйна дӀа а долийна: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا», бохуш долу аяте ша кхаьччу хенахьа, муха хетар ду хьуна и де? ХӀора умматана тоьшаллина, царна тӀехь тоьшалла деш, ша бало болийча, шен баьхкина хилла болу пайхамарш. Иштта иза массарна а тоьшаллина ша хьо валийна хилла волчу де муха хета хьуна аьлла аяте кхаьччу хенахьа, «حسبك يا ابن مسعود», элира боху шега элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьар ду хьуна, Ибн МасӀуд, тоьар ду хьуна. Эццахь сацадайтина цо и аят, сурат дешачух. Ша юха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а хьаьжара, «فإذا عيناه تذرفان», цуьнан бӀаьргара хиш дара боху оьхуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: «خذوا القرآن من أربع», аьлла. Къуръан шайла тӀаьхьа веангара хьаоьцийла аша аьлла. Хууш-м берг сахьабаш бу, хӀоранна шен-шен барамехь хууш. Амма хуучарехьа, дика хуучарехьа, дика хуучунаш багарбечу хенахьа, Ибн МасӀудина тӀера дӀаболийна хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من عبد الله بن مسعود», аьлла. Уггар хьалха Къуръан Ибн МасӀудера хьаоьцийла аша. «وأبي بن كعب», Убай ибн КаӀбера хьаоьцийла аша, МуӀаз ибн Джабалера хьаоьцийла аша, Салимера хьаоьцийла аша, Абу Хьузайфа бохучунна лай хилла волчу Салимера хьаоьцийла аша аьлла, и виъ тагара элчано багарвина, кхинаш болшнехь. Вайн ма-хаъара, Зайд ибн Хьариса хилла элчан Къуръан дӀаяздеш, и Къуръан дика хуучарехь. И цуьнан кӀезиг хаа бохург дац иза, амма дика хуучарехь дика хууш берш хӀара виъ ву шуна аьлла, вагарвина элчано. Уггар хьалха шен ицца ша багарбечарехьа Ӏабдулла ибн МасӀуд хӀоттош. Вайн ма-хаъара, Салим ма Ямама бохучу хенахь велла. Важа МуӀаз ибн Джабал Ӏумар паччахь волчу хенахь велла. Ӏусман волчу хенахь Убай ибн КаӀб велла, Ибн МасӀуд велла. И ваьш, иш берриге беллачул тӀаьхьа бух виснарг Зайд ибн Хьариса вахалла, цул тӀаьхьа дуккха ваха а ваьхна, наха Къуръан цуьнгара хьаоьцуш, амма иш багарбинчарехьа уггар коьртаниг, уггар хьалхара вагарвинарг Ибн МасӀуд хилла. Вай дерриге хӀума хӀунда дуьйцу аьлча, и цуьнан и дарже кхачийна хилла волу. Коьрта цуьнгахь хилла долу хаза гӀиллакхехь гӀиллакх, тешаме хилар хилла-кх. ДӀо дин дале хьалха, жима волчу хенахь, цхьа а тайпа эхь доцучу хенахь, цо хӀуъа лелийчий, ларош еш, уьш тхийбен доцучу хенахь, шен уьш шех тешна долу хӀума цо тесна ца дитара, массо а халкъ, Ӏалам кхоьллина хилла Делан дешнаш ду Къуръан. Дала аьлла хилла долу дешнаш ду иза, тешаме хилла долу Жабраило, тешаме хилла болчу элчане хьадоссийна хилла долу. И тешаме хилла долу Жабраило Делера доссийна хилла долу дешнаш, тешаме хилла болчу элчанигара вайна хьакхеточара уггар тешаме хилларг Ибн МасӀуд хилла-кх, ай цуьнгахь коьрта гӀиллакх, коьрта цуьнгахь долу дика, тешаме ша хиларна дера, кхидолчу хӀумангахь. Делан хӀумангахь хӀетте а и хир волун дера. Таханлерчу дийнахь тешам бохуш долу хӀума галдаьлла вай, лагӀделла вай. ХӀоранна кхинаг тешаме хила лаьа, ша муха муха дӀа а лелаш. Тешам бохург Ӏеламчу наха шина тайпара баьлла, уггар хьалха вай ваьшна тӀелаьцна хилла болу тешам, вай ваьшах тешийтина, АллахӀ Дела тешийтина вай, аманат аьлла тӀе а лаьцна, вай бусалба дин дӀакхоьхьур ду аьлла. Ай, дика болх бахь, ял хир йолуш, вон болх бича, таӀзар дан реза а долуш, вай ваьшна вайна тӀелаьцна дин ду. Къуръан чу ала аьлла Дала: «إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا». Ша и аманат, и дин, и таклиф дӀакховдийра ша боху, стигланашка, латте, лаьмнашка а дӀакховдийра ша. Амма иша юхакхийтара иза таклифехь, и дин дӀакхехьарехь. Иша кхераделара и дин дӀакхехьа. И тӀелаьцна хилла дерг адам дара, и адам зуламе ша-шена, ша ца лелийча хенахь хуур долу шен таӀзарна бух дахара иза, иштта жехӀал а хилара и адам аьлла. Уггар коьрта вай ваьшна тӀелаьцна хилла аманат, тешам, вай ваьшах тешийтинарг, вай дин дӀакхоьхьур ду аьлла ду. И дӀадаьллачул тӀаьхьа бисина хилла болу тешам бохуш долу хӀума, аманат, дисина долу дерриге хӀума адамийн дахарехь, вовшийн юкъаметтигехь, юха лулахь Ӏаш, юртахь, махкахь, хьо дуьнен чохь Ӏачу хенахь, нахана юккъехь мел оьгуш долчу хӀумангахь, йохк-эцар, ца эцар, алар, лелар, дахар, дерриге хӀума тешамаллина тӀедоьгӀна ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и вайн доккха хӀума дуй хоуьйтуш, цхьа а хьехам чекх ца балийтара цо боху алаза: «ألا لا إيمان لمن لا أمانة له». ЛадогӀал, дисина хӀумаш коьрта далахь, эцу коьрта долчу хӀумангал коьртаниг хӀара ду шуна аьлла боху ду-кх, ала боху, къаьсттина хилла болу тидам тӀебахийта. Ийман ма дац адамехь нагахь санна цуьнгахь тешам бацахь. Я дин ма дац адамехь, «ولا دين لمن لا عهد له». Я цуьнгахь аьлларг аьлларг дацахь, дийцинарг дийцина дацахь стагахь, я дин ма дац цуьнгахь олуш хилла цо. Кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ хӀума ду. И диъ хӀума шегахь гулделлачу хенахь, и гулделла хилла волу стаг кхоччуш хилла волу мунепакъ хир волуш. И диъ хӀумангахь цхьаъ ша луьйчу заманчохь харц лер, пуьчаш боттар, дуьйцуш лаьцнехь пуьчаш буттуш хӀума дийцар. Ша хӀумаш тӀелаьцнехь, цхьа чӀагӀонаш ша йинехь, ша дийр ду аьлла хӀума далахьа, иза хӀумангахьа и хӀума ца дара. Ша цхьаьнца къийсаме ваьллехь, я дойне ваьллехь, я цхьа хӀума юкъахь къасто дезаш хӀума далахь, фажар бо, кхийсалуш, нийса хӀума хьаэца ца лууш, я нийса хӀума хаза ца лууш. وإذا اؤتمن خان, я шех цхьа тешна хӀума дитинехьа, иза хӀумангахьа ямарт хилар. Нагахь санна и диъ хӀума адамехь далахь, кхоччуш хилла волу мунепакъ ву аьлла Элчано, нагахь санна иза хӀуманах цхьа хӀума далахьа, и хӀума шегара дӀадаккхалца, иза мунепакъаллехь дакъанехь цхьа дакъа хир ду цуьнан аьлла. Цхьа хӀума далахьа, доьалгӀа дакъа ду цуьнгахь, иза хӀумангахь шиъ хӀума далахьа, ах мунепакъ ву иза, иза хӀумангахь диъ цуьнгахь далахьа, кхоччуш хилла волу мунепакъ ву и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта олуш хилла, даим доӀа деш хилла цо: «اللهم إني أعوذ بك من الجوع، فإنه بئس الضجيع». Я АллахӀ Дела, со хьоьца ларло-кх мацаллехь, стеган царний цхьаьний меттолуш хӀуманангахь ма вон хӀума ду и мацалла аьлла. Я меца волуш дӀавижа чӀогӀа хала хӀума ду-кх. «وأعوذ بك من الخيانة، فإنها بئس البطانة». Иштта ша хьоьца ларло ямартлонехь, ма вон адамийн чухле ю и. ТӀохленаш массеран хаза ю вай. Куц, кеп, тӀедоьхна духар, хохкуш маше, Ӏаш меттиг массеран хаза ю вай, амма долу чу хьаьжчул тӀаьхьа ямартлонаш дукха ю вай. Цундела элчано тӀохленаш хаза елахь, чухленаш ямарт хиларехь со хьоьца ларво бохуш, Делига доӀа деш хилла цо, Дала иза ямартлонехь лардойла вай, ваьш хиларехь, вайна хиларехь. Дала диканиг хезачунна тӀаьхьахӀуьттучарехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.